Tini horni 12:50 bono twi phaio nokni sojawi bo nogo thwi tongmani puila sao. Bono chini Belbari DSR kamo twlangwi kok swngwi, taisa nogo phirok rwina hwnwi borok twi phaio. Hwnkhe tabuk poito nogo sogwi ya kho. Tamni bagwi rom to he? Kuno sai da mankha? Ang saimaya, kuno phano bo kwchang kwchang nogo thwi tongo, kuno sanaiya. Kuno kuno saimaya? Ang kuno phano saimaya. Bo PS rok rom tu hwnmani? Borok sao, PS ni borok rok hwnwi sao ano. Puila khe Champanagar PS ni hwnwi sao. Hwnkhe aro chwng thangwi nai kha kwrwi. Borok yang pathok hwnwi sakha chwng oro phaikha horni simi oro phaimani. Koitan se haimani oro oro? Time ne aphuru koita baji kha. Chwng 2ta o doro sokphaikha saimaya. Ang time tum naijak ang saimaliya tamo chwng oro no hor ai thikya. Ai ta poito chwng bini mwkhang nukya kho. Bo tamo jani wngwi thangkha. Emne tam bagwi romjak khna kum sai joma. No miya horo a miya salo aro blogo gothona wngmani khna o hai phano bo a jaga kwrwi ang khe salo sakung ang samung tang tongwi o. Nogo diporo phaiba ang bono diporo nogo no nuk phaio ang. Emne romjaknai mung khe tamo? Ashok Debbarma. Boyos bwswk bini? Boyos tabuk jora 23 bosor rok wngkha na. Bo tabuk third semester o pori tongo. University o. Ang bono chwrai simi bupha kwrwi ang pusuti haimani. Belai khanani dukho. Bono phiyoknani bagwi ang. Emne nong parani mung khe? Chwng tabuk tongmani khe Khumtiya para o tongo. Khumtiya bazar. A jagani horo thangwi borok bahai. Nok tak tam nai hinkhe? Ang tabuk bono phiyogwi twlangna naio nogo. Bo student, bini lekha pora nosto wngnai. Ang buma second se bono ang pusuti khaimani chwraini simi kosto khaiwi. Tabuk ang bono twlangnani bagwi dabi naio. Jesike bono. Emni kunu party rok khaima khe bo party twi khai? Tipra Motha o bo himwi tongo. Puila bo. Emni bo to him kunu neta bo ya. Dol bai baksa sikla rok hwnwi Tipra Motha hwnkhe bo dol bai baksa himwi thangwi tongkha hwnkhe bo bulai thani bo kwrwi pho, bulai thani phano tongkha se bono romwi tubuna. Bo nogo se horo thwngkha. Bo bumani gwnang hwnkhe nokni ongkhorwi kharwi phano thokamo. Bo bumani kwrwi wngwi no nogo habwi thwi tongkha na. Hwnkhe bono 12:50 o bono romwi twi phaikha. Ang bo haino saimaya, ang nogo thujak. Hwnkhe juta khorang khe puru puru khna ta, ang bo khnama khe. Hwnkhe khnamani wngma kwlai kha sa, hwnkhe ang nogo kwrwi tini hai wngkha, hai wngkha. Hwnkhe borok twi phaijakno bo ang saimaya. Hwnkhe ulo kha ama yang dogo khulo kha ama swngkha tangkha aswk wngkha. Mani abo romwi twlang thangkha hinwi sao. Hwnkhe ta hwnkhe hinwi mani tamo wngkha saimaya ang bajar digi thanglai hinwi hwnkhe ang khaikha ta. Hwnkhe phaimani bono to mwkhang nukruk khaliya borokno simi malai khaikha bazaro. Hwnkhe malai khaiwi oko ta Sinaran bazar, Khumtiya bazar ta. Miya salo? Horo, horo. Tini horo? Tini horo. Emno koita o romkha na ba? Bono romani hwnkhe 12:50. Bono nokni tumani. Hwnkhe bono tangwi romwi tukha bo bulai thani bo kwrwi, toklai thani bo kwrwi hwnkhe hwnkhe. Tabuk kaisa borok bulai ho bo nwng tongkha. Hwnkhe tamo wng naikha hwnkhe chwng ongkhorwi ma nai bwle. Hwnkhe bo aro mwkhwi chalai tong khe, hwnkhe mwkhwi chalai tongma ayang walai laimani khnakha hwnkha hwnkhe aro tamo wng naikha hwnwi borok bo ongkhorwi nailai kha phu. Hwnkhe ongkhorwi naima sing to bo buma bo kwlaiya, kunu bo kwlaiya. Ongkhorwi naima sing to boni bumung kwlainani kokya bwla. Tangwi bo kaisa student pori tongnaino ba boni life no hai khlai rwkha. Bo kaisa pori tongo, o sikani lama thang tongo, boni life nosto wngnai bwla bo omtwi khe khe. Bo buino bumani gwnang hwnkhe to bono romwi nahathwng, chwng boni magi somo sai tongo, romwi nahathwng, bo buino bumani tongkha. Hwnkhe bumani kwrwino ba tangwi hakhe romwi tukha bono. Tangwi sikok rokno romwi tuma haikhe bono ba horo ba thangwi romwi nahakha. Bo aswkno oinai khema tongkha hwnkhe o salo romnai rok bai baksano bono bo thangwi romwi nahakhe wngkha bwla, bono horo haikhe thangwi romwi nahana nangya bwla. Ang nogo phaiwi nwng bo dayang rogo thangna thangya mami, ang nogo sokoi tongo. Thaichuk bo ang guri phai wngkha wngkha ang khaikha. Phaiwi abo koni sengya na hwnkhe nai tongkha. Hwnkhe sari ang ayang phaibo bono nogo no rokoi tongma nugo bo yang yang thangya hwnkhe ba. Hwnkhe bo kaisa aro bulai thani tong hwnkhe se bono khogwi twlangnani bwla aro bono tangwi haikhe bwkha ba haikhe phaikhe ba. Bono tumani karon chwng naio, bo tamo wngwi karonwi romjak bwkha chwng abo naio, chwng tabuk bono twlangna naio. Bono jekhe phano chwng malangna nangnai. Nini romjaknai mung khe? Romjaknai mungkha Aisuk. Aisuk Debbarma. Bini bono je rom rwnai, je case khainai, chwng aboni bumung nai tabuk. Boni bumung bono sabo rom ri rohorkha. Bo tamni hwnwi romjakha. Romjakmani abo bo chwngno ma phunuknai. Hwnkhe bono tamni hwnwi romwi tubukha, horo sikokno romwi tubumani hwnkhe. Bo tam bo jaga khogwi tubukha. Porman ma phunuknai borok bo tamo khaiwi obo kha. Amoni porman phunuk tong chwngno. Chwng abo nai. Sakni bumung swijak tong a jaga, sak bini mungwi case khaikha. Bo tamni chwng abo naina naio tamo. Okay.